Inatsisartunut qinersisoqaleraangat siornatigut qineqqusaarutigineqartarsimasut ilaat aammaarlutik eqqartorneqaqqilersarput, tamakkulu qinersisartunit arajutsisimaneqanngillat. Uteqqiagaat misinnartarpoq. Taamaattoqartuaannavippoq qinersinerit tamaasa uanga malinnaavigisannik. Qinersinermi uteqattaartut ilaatigut piviusunngorneq ajortut. Ullumikkut pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisiuk. DR quiassuaatiginninnermik aallakaatitassiamik quiasaarisartumit Jonathan Spangimit saqqummiunneqartumik Tæt på sandhedenimik TV-kkut arfininngormat aallakaatitsinermi kingorna isornartorsiornerangaatsiarpoq. Qallunaat ministeriat akuliuttariaqartoq Folketingimi ilaasortaq Aaja Chemnitz isumaqarpoq. Det bliver ikke mere toksisk maskulint end det. Ilaarutilliilluni aallakaatitassiaq politikkikkut aamma oqaluuserineqarpoq. Og man må også erkende, at Folketingimut ilaasortaq Inuit Ataqatigiinneersoq Aaja Chemnitz danskit kultureqarnermut ministerianut Jakob Engel-Schmidtimut apeqquteqarpoq. Issuaaneq aallartippoq. Innuttaasunut tusagassiornermik kiffartuussisussaatitaasup naalagaaffimmit taperneqartartup taama narrunarsaatigisumik imaqartumik suliaqarnera Kalaallit Nunaata Danmarkillu suleqatigiinnerannut iluaqutaasorineraa issuaaneq naavoq. Aaja Chemnitzip oqarnera naapertorlugu quiasaarutiginninnermi isiginnaartitsisup naggueqatigiit inuit kakiornerannik titartarneqarnera pingaartumik isornarluinnartuuvoq. Tamatuma saniatigut ilanngutassiap Sikumut oqallisaangaatsiartumut Kæmpe Eskimomut tunnganera aamma isornartorsiorpaa. Der har siddet nogen og tjent styrtende penge. Piviusulersaarusiaq Grønlands Hvide Guld nunatta Danmarkillu akornanni avissaanganerulersitsereersoq Aaja Chemnitz isumaqarpoq. Quiassuaatiginninnermillu aallakaatitassiaq tamatumunnga annikinnerulersitsinnginnerarlugu. Man har et ansvar, når det er, at man betaler med statsmidler. Naalagaaffimmit Danmarks Radiomut akiliuteqartoqartartillugu akisussaaffeqartoqarpoq. Piffissami matumani taama iliuuseqartoqarnera nunatta Danmarkillu akornanni oqallinnermut iluaqutaanngilaq. Aallakaatitassiaq pillugu suliassanngortitsinerit arlaqartut Københavns Politiinit tiguneqartut Københavns Politiinit uppernarsarneqarpoq. Danmark tamaanga killeqarpoq. Isummat pigiliutiinnakkat ungasillisitsisarput. Kalaallinut piffissami sivisuallaarujussuartumi nikassaarpaluttumik pissusilersorneq akuererusunnagu Nuummi innuttaasut eqqissisimasumik akerliussutsimik takutitsinissaminnik aaqqissuussipput. Her i Sydgrønland, at Arsuk og minebyen Ivittuut ligger. Una piviusulersaarusiaq sapaatit akunnerini kingullerni nutaarsiassani Inuit Attaveqaqatigiittarfiinilu assut oqallisaataangaatsiarpoq. Barbara Aviaja Olsen. DR2-llu TV-kkut quiassuaatiginninnermik aallakaatitassiaani Tæt på sandhedenimi ilanngutassiaq una akerliussutsimik takutitsinissamut pissutaaqataapput. Det er jo et udbredt problem, at vi står over for fordomme og Kalaallit pillugit isummat pigiliutiinnakkat ammit qalipaataa aallaavigalugu immikkoortitsinerit assigiinngitsitsinerillu ajornartorsiutaapput. Tamanna kinguaarinni misigineqartarpoq. Kingullertigullu nunatta danskit nutaarsiassaqartitsiviini Inuillu Attaveqaqatigiittarfiini eqqartorneqangaatsiarnerata kingunerisaanik nunarput nuanninngitsunik qularinninniartumillu isigineqarnera ersarissivoq. Tamannalu killilerusupparput naligiimmimmi pineqarusuppugut. Akerliussutsimik takutitsineq politikkikkut Danmarkimiit nunatsinniillu maluginiarneqassasoq aammalu iliuuseqarfigineqassasoq neriuutigalugu ilanngullugu aaqqissueqataasup oqaatigaa. Lad være med at gå ind i de der negative. Nuanninngitsumik nipilimmik oqallinnernut peqataanngiinnarutta pitsaanerussaaq. Akisariaqartillutalu pissuserissaartumik akissuteqartarnissarput innersuussutigiinnassavara. Tamannali illugiissumik pisariaqaraluarpoq. Isumaqarpunga kalaallit aaqqiissuteqartussatut isigineqarpallaartut. Ingerlaaqatigiittussallu siunissami ataqqineqarlutik naligiimmillu pineqarnissartik ersarissumik takutikkusullugu pisoqatigiissapput. Torersumillu oqaloqatigiinneq amigaataasoq aaqqissueqataasup naqissuserpaa. Og det synes jeg er en meget stor byrde at lægge på os alene. Isumaqarpunga tamanna nammassallugu oqimaappallaartoq. Tamattaana illuatungeriilluta iliuuseqarfigisassarput. Tamattami kissaatigaarput ataqqeqatigiilluta oqaloqatigiilluarnissarput. Isumaqarpunga oqaloqatigiinnissarput amigaataasoq. Taamaammat suleqatigiilluni kivitseqatigiilluni iliuuseqartoqartariaqarpoq. Nuummi akerliussutsimik takutitseqataarusuttut Nuutoqqami Sassumap arnaata eqqaani nalunaaqutaq tallimanut qiteqquppat aqagu naapissapput. Jess G. Berthelsen Siumut tunuliaqutaralugu Inatsisartunut qinigassanngortippoq. Taassuma Kuannersuarni aatsitassarsiornerup aallartinnissaa kissaatigaa. Taamaaliortoqassappalli innuttaasut tusaaneqaqqaassasut taassuma oqaatigaa. Aamma uagut suleqataaffigisariaqarpugut. Jess G. Berthelsen ukiorpassuarni sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffianni siulittaasoq Siumut tunuliaqutaralugu Inatsisartunut qinigassanngortippoq. Peqqinnassaqarfimmut, atuarfeqarfimmut isumaginninnermullu tunngasut pitsanngorsaaffiginissaat Jess G. Berthelsenip qineqqusaarutigerusuppai. Pitsanngorsaanissaarli piviusunngussappat nunatta aningaasanik isaatitsinerunissaa avaqqunneqarsinnaanngitsoq taassuma nassuerutigaa. Neriorsuutissanik ulikkaaraluarpunga, kisianni finanslovi qimerloorakku ooriuteqanngilagut. Tamanna pissutigalugu aatsitassarsiornikkut aningaasanik isaatitsinissaq pisariaqartoq Jess G. Berthelsen isumaqarpoq. Narsami Kuannersuit avaqqunneqarsinnaannginnera oqaatigaa. Ataasiaannarnanga oqaatigisarpara Kuannersuit ammarneqartariaqartoq. Kisianni soorunami pingaartippara aamma inooqataasut peqataasariaqarneri. Allaat immaqa nuna tamakkerlugu taaguuteqartariaqarpoq. Aatsitassarsiornerup pinngortitamik mingutsitsisinnaanera Jess G. Berthelsenip nassuerutigaa. Mingutsitsinerullu sapinngisamik minnerpaaffianiitinneqarsinnaanera oqaatigalugu. Eqqaamaannassavarput maannakkut nunarsuarmi tamani uagut attassaatigut ilaatigut pisariaqartinneqarput. Aamma peqataasariaqarpugut nunatsinni maani, aamma pilersueqataasariaqarpugut nunarsuarmioqatitta aamma atorfissaqartitaanik. Aatsitassarsiornerup pinngortitamik mingutsitsisinnaanera Jess G. Berthelsenip nassuerutigaa. Mingutsitsinerullu sapinngisamik minnerpaaffianiitinneqarsinnaanera oqaatigalugu. Nunatsinni aatsitassarsiornissamut periarfissat maanna nunanit allanit soqutigineqaleruttornerat pisariaqartinneqarnerallu eqqarsaatigalugu aatsitassanik tunisassiorsinnaaneq atorluartariaqaripput, taanna isumaqarpoq. Jess G. Berthelsen Inatsisartunut qinigaassaguni SIK-mi siulittaasuuginnassanerluni oqaatigisinnaanagu ilanngullugu oqaatigaa. Siulittaasup oqarnera naapertorlugu kattuffimmi siulittaasoq Inatsisartuni ilaasortaasinnaannginnera pillugu SIK-p malittarisassaani allaqqasoqanngilaq. Ukraine USA-lu aatsitassat pillugit isumaqatigiissusiorput. Ukrainep præsidentiata Zelenskyp allattoqarfiata Ukrainemi nutaarsiassaqartitsivimmut Kyiv Independentimut tamanna uppernarsarpaa. Ukrainep USA-llu isumaqatigiissutaata tallimanngorpat atsiorneqareersimanissaa Ukrainemi naalakkersuisunit tusarfiit nuimasut ilaata nutaarsiassaqartitsivimmut AFP-mut uppernarsarpaa. Zelensky tallimanngorpat Washington DC-liassangatinneqarpoq. USA-p præsidentia tassani naapittussaallugu. Reuters taama allaaserisaqarpoq. Inatsisartunut qinersisoqaleraangat siornatigut qineqqusaarutigineqartarsimasut ilaat ammaarlutik eqqartorneqaqqilersarput, tamakkulu qinersisartunit arajutsisimaneqanngillat aamma Sisimiuni qinersisartunit. Qinersisartut aperisagut pinngitsoqaratik oqarput qineqqusaartitsinerit malinnaavigilluaritik, oqaatigaluguli siornatigut qineqqusaarutaasartut ilaat tusaqqikkitik. Uteqqiagaat misinnartarpoq, taakku toqqat tusaqqillugit, Aaqqittoqassananilu misinnartarpoq. Taamaattoqartuaannavippoq qinersinerit tamaasa uanga malinnaavigisannik. Uanga isumaqarpunga massakkut eqeersimaarnerusut. Qinersinermi qinersinermut uteqattaartut. Ilaatigut piviusunngorneq ajortut. Massakkut pilersukkussutaminnik Naalakkersuisut pilersitsipput, tassa imaappoq mittarfissuit marluk. Uagut ulluinnarni tulujuartuusugut akissarsiagullugu malinnaatinneqanngillat. Angumanniappiluuleqqagut inuussutissat suut tamarmik akitsoraluttuinnartut. Inuit atugaannik qineqqusaariarlutik naammassinngitsoortaramikkit tupinnanngitsumik inuit misigisaqarnikut puigorneq ajorami qaqeqattaartuartarpaat. Taavalu eqqaasittaraluarlugit kisianni qatagiinnartoq amerlanermik. Neriorsueriarlutik eqqortinngitsoortaramikkit. Tassa taanna malunnartuaannarpoq qineqqusaartoqarneri tamaavisa. Allaannginnami ataatsimiittarfimmi angusimanngeriaraangamikkit uteqattaalerlugillu pisaraat taavalu ukua immaqa angusaat annertugaluartut ersinngitsumik inatsiseriarpassuit aporfissarsiornerit amerlasuut pilersarneritigut taakkua kinguarsarneqaqattaartuaannartut. Suulli ukua qulequttat qinersisartut maluginiaraat siornatigulli qineqqusaarutaajuartarsimasut. Angallanniarneq soorlu maanna qeqqaniinnaanngitsoq tusaajuarlugu avannaani Kujataanilu kipiluttunartorujorujussuit. Soorlu utoqqaat atugaat ila pitsaanerulersanatillu taamaarusaaginnavissut. Ila utoqqaat qineqqusaarutaannartut isigivaat uffa taakkua inuusukkallarami sullinnikuugaatigut. Soorlu inissiat aaqqissugassat, aaqqissortariaqakkat. Qineqqusaarutaasartut piviusunngortinneqartassappata qinersisartut aperaagut politikerit anguniagassamittut siunniussatik qanoq iliorlutik piviusunngortinniartariaqarneraat. Inuit taakku aqutsisuusartut massakkut nikeriarnianngippata allanngorniarlik, inuit misiliiniarlik politikerinik allanik. Imaassinnaavoq iluatsitsisut. Inoqatinnut oqartarpunga partiilersornerujorujorujussuaq ingasaattumi atorneqarami. Partii naqquilaarlugu nuullutillu. Angusaqarnerusartutut isigisarakkit partiilersorpallaaratik ingerlasut. Oqarsinnaanngilanga uanga imaaliinnarlungalu taamaattoqassasoq kisianni tamatigut inatsisit aallaaviujuaannarput. Qinersinissap tungaanut ullorpassuujunnaaraluartut qulequttat assigiinngitsorpassuit qineqqusaartunit eqqartorneqartassasut qularnanngilaq. Christina Johansenillu tusarfiginerorusutani tassaanerarpaa. Uannut pingaaruteqartorujussuuvoq soorlu peqqinnissaqarfiup ingerlanneqarnera aaqqittarialerujussuaq. Qineqqusaartunut qineqqusaartitsineq tullia Qaqortumit aallakaatinneqassaaq. KNR TV-kkut arfininngorpat ualikkut nalunaaqutaq pingasuniit isiginnaarneqarsinnaassalluni. Kalaallisut aallakaatinneqarnera KNR 1-ikkut isiginnaarneqarsinnaassaaq. Danskisullu oqalutsilik KNR 2-kkut isiginnaarneqarsinnaassalluni. Tamakkuupput unnummut nutaarsiassaatigut. Tassuugu silassamik ilimasaarut aallakaatinneqareerpat, aallakaatitassiaq Nuuk Nuann nalunaaqutaq arfineq-pingasunut qiteqquppat isiginnaarneqarsinnaavoq. Unnuk naalluarisiuk.